Ya estamos aquí y ya ni devolvernos. Ya si nos van a deportar, que nos deporten, ya pues ya estamos aquí, ya quedamos. Me duele los tendones de los pies, todo, el cuerpo. Son 6 horas caminando, no hay futuro. Tenemos que buscar otro país. Que nos ayude para que la gente no sufra esta caminata que pasa, porque hay gente, mujeres que se hacen llagas en los pies, que nos ayuden porque somos humanos. Pedimos ayuda a Derechos Humanos, a la presidenta de México, de favor que nos ayude. Todo esto se lo planteé al presidente Trump y le dije, la caravana que puso en su publicación, pues esa caravana en realidad no va a llegar a la frontera norte, porque tenemos una estrategia en donde se está atendiendo en nuestro país. Entonces él, pues evidentemente reconoció este esfuerzo que se está haciendo. Él plantea justamente que el tema de la migración en la frontera sur de ellos, norte nuestra, y el tema del fentanilo, pues son dos temas que le preocupan y ese era el argumento, digamos, para poner los aranceles. Entonces no hablamos particularmente del tema de los aranceles, sino del tema que él planteó como los asuntos de interés y que si no, pues iba a poner aranceles. Ya no se planteó de esa manera. Fue una conversación muy amable entre ambos. Lo que le planteé al presidente Trump es la estrategia de migración que viene desde hace meses, que se fortaleció desde particularmente enero del 2024 frente a un incremento de la migración que hubo particularmente en los últimos meses del 2023. Esta estrategia integral la estamos fortaleciendo y consta de varias acciones. Una acción tiene que ver con esto que mencionas, estar trabajando con otros países, particularmente con los apoyos que da el gobierno de México a través de Amexid, particularmente a Honduras, a El Salvador y a Guatemala, en 2 programas principales, Sembrando Vida y Jóvenes Construyendo el Futuro.